Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv zoo siab txais tos koj los nrog kuv peb sib cog kawm ua ke txog zaj hais txog vim li cas Tswv Yexus thiaj yuav tsum raug tuag. Tiam sis ua ntej uas peb yuav sib cog kawm ua ke, yog koj pom cov video nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no muaj nuj nqis rau koj, ces caw koj subscribe lossis đăng ký thiab nias rau lub tswb uas nyob ntawm ib sab ntawd. Thaum kuv tso cov video tshiab mas YouTube yuav tshaj tawm rau koj sai li sai tau. Ua tsaug. Ib tsoom phooj ywg, kuv ntseeg tau hais tias peb yog ib tug ntseeg lawm peb yeej paub hais tias lub hom phiaj uas Tswv Yexus tuag ntawd yog tuag theej peb txhua tus lub txhoj lossis hais tias tuag hloov peb chaw ua txoj kev rau peb rov mus cuag tau Vajtswv. Tiam sis vim li cas Tswv Yexus thiaj yuav tsum raug tuag? Ua ntej uas yuav teb lo lus nug ntawd, cia kuv muab ib zaj lus piv txwv rau peb tau mloog zoo li no. Muaj ib tug tub hluas nws mus nrog nws cov phooj ywg noj haus ua ke, thiab thaum nws tsav tsheb rov los tsev, nws tsav mus sai heev thiab mus tshaj txoj cai lawm. Vim li ntawd, nws thiaj raug cov tub ceev xwm hom nws tsheb thiab coj mus teem txim. Thaum cov tub ceev xwm coj tus tub hluas ntawd mus txog ntawm tus teem txim lawm, lawv hais rau tus teem txim hais tias, raws li peb txoj kev cai, mas tus tub no yuav tsum them xws li 25,000 dollar. Yog li ntawd saib koj yuav hais li cas? Tus teem txim ntawd teb hais tias, ua raws nraim li peb txoj kev cai, kom peb paub hais tias 25,000 dollar yog ib cov nyiaj ntau heev, thiab tus tub hluas ntawd tsis muaj peev xwm yuav them tau. Tiam sis thaum tus teem txim hais li ntawd tas, nws muab ib daim check los sau 25,000 dollar, thiab muab rau tus tub hluas ntawd coj mus rho nyiaj los them rau qhov uas nws ua txhaum, kom peb paub tau daim check ntawd yog ib daim ntawv rho nyiaj. Tom qab zaj xwm no dua lawm, luag mam paub hais tias tus teem txim ntawd yog tus tub hluas tus txiv. Dhau los ntawm zaj lus piv txwv no, koj puas kawm tau yam dab tsi ntawm leej txiv lossis tus teem txim ntawd? Ntawm kuv tus kheej, mas kuv kawm tau ob yam uas kuv ntseeg tau hais tias tseem ceeb heev yog li nram qab no. Ib, tus teem txim lossis leej txiv yog ib tug uas muaj kev hlub. Nws hlub nws tus tub heev, nws thiaj them tus nqi pauj nws tus tub txoj kev txhaum. Thiab ob, nws yog ib tug neeg ncaj ncees. Nws ncaj ncees los ntawm qhov uas nws ua raws nraim li txoj cai. Thaum ua txhaum lawm, yeej yuav tsum raug teem txim raws li txoj kev cai uas tau sam hwm lawm. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv ntseeg tau hais tias dhau los ntawm zaj lus piv txwv no, peb twb paub txog qhov uas vim li cas Tswv Yexus thiaj yuav tsum raug tuag. Li kuv tau hais los saum no lawm, lub hom phiaj ntawm qhov uas Tswv Yexus tuag yog theej peb txhua tus lub txhoj, ua txoj kev coj peb rov mus cuag tau Vajtswv. Tiam sis qhov uas ua rau Tswv Yexus yuav tsum raug tuag ntawd twb yog vim li nram qab no. Ib, vim peb tus Vajtswv yog tus uas muaj kev hlub puv npho. Raws li Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais tias, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thiab ob, vim Vajtswv yog tus ncaj ncees, nws ncaj ncees los ntawm nws tes hauj lwm thiab ua raws nraim li kev cai. Raws li Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phau Ntawv Nkauj tshooj 145 nqe 17 hais tias, ib puas tsav yam uas tus Tswv ua puav leej ncaj ncees, nws muaj lub siab dawb siab zoo ua nws tes hauj lwm. Mas ib tsoom phooj ywg, peb paub hais tias Adas thiab Evas tsis mloog Vajtswv lus, nkawd tau noj tsob txiv ntoo uas Vajtswv txwv. Vim li ntawd peb txhua tus tib neeg puav leej yog neeg txhaum, thiab Vajtswv txoj lus yeej hais meej hais tias nqi zog ntawm kev txhaum yog kev tuag. Raws li Loos tshooj 6 nqe 23 hais tias, rau qhov nqi zog ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag, Tiam sis txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv los. Yog li ntawd, vim peb tus Vajtswv yog tus uas muaj kev hlub thiab ncaj ncees, Tswv Yexus thiaj raug tuag, thiab nws tuag los theej peb txhua tus lub txhoj, ua txoj kev rau peb rov mus cuag tau Vajtswv dua. Kom peb nco ntsoov, tus nqi uas Tswv Yexus them rau peb ntawd, nws kim heev thiab peb tsis muaj peev xwm yuav them tau. Yog li ntawd, peb yuav tsum nco ntsoov ua nws tsaug thiab mloog nws lus. Thov Vajtswv ua tus pab thiab qhia peb, kom peb ua tau peb lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam. Kuv yog Nom Vaj Tsab nyob rau teb chaws Nyab Laj qaum teb. Peb mam sib ntsib dua lwm zaug, sawv daws nyob zoo.